Abih bang mơ̆ng dua yang ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Tơlơi yơh lĕ kơ abih bang bruă hơdră kơ tơlơi hơdip tar ƀar lŏn ala anai ta ƀuh tơlơi dleh dlan. Mơnuih ta hơdip lăm mĭt wa. Yua anŭn mơguah anai lĕ mơi mơdung tơlơi yơh lĕ ruă ruê tŭm klum phung djuai mơnuih. Laih dơ̆ng ta ƀuh lŏn ala anai lĕ ƀu hmâo tơlơi đăp nang hăng tơlơi hiam klă tah kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Yua ta ƀuh hiư̆m pă mĭt wa, ta ƀuh ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆. Ñu răm tui, jai tui, lĕ pơkah phung lŏm ta čar anai ngă čar dih, čar dih ngă čar dih. Anŭn tơlơi anai lĕ brơi ta abih bang mĭt wa yang tơ ƀuôn sang, ană mơnuih plơi pla brơi ta thâo pơhing klĕ kơ tơlơi hơdip ta pô kơ ta kiăng ngă ră anai. Tơdah lĕ ƀuh kâo anai yua kâo huĭ kơ tơnap. Kâo ĕp lĕ kơ prăk lu. Tăp năng kâo ngă lĕ kơ sang, tăp năng kâo blơi lĕ kơ lŏn. Tơlơi mĭn mơnuih huĭ kơ tơnap. Samơ̆ ta ngă tơ anŭn ka ƀu djơ̆ ôh mĭt wa. Yua kơ ka ƀu djơ̆ abih bang dram gơnam anŭn lĕ ñu pơthâo. Pă ta nao. Laih dơ̆ng ta pơthâo djă biă ôh. Wơ̆t ta djai ta kăn ta djă biă lơi. Tŭ samơ̆ ta đôč črăn anai mĭt wa. Kơ tơlơi ta ƀu dưi ngă ôh, ta ka thâo ƀuh ôh, ta ƀu thâo pơñen ôh kơ tơlơi anai. Jing kơnơ̆ng đaŏ hăng ngă tui. Pơ đaŏ hăng tơlơi ngă tui hiư̆m pă, mă mơ̆ng tơlơi đaŏ hăng tơlơi ngă tui anai kah ta hmâo tơlơi luă gŭ dăng ta pô. Mă mơ̆ng tơlơi luă gŭ anŭn ayŏng adơi ah, mĭt wa, ta thâo pơlir. Mă mơ̆ng tơlơi ta pơlir anai yơh ta khŏm gum gôp. Mă mơ̆ng tơlơi gum gôp anai kah ta thâo djru kơ mĭt wa ană tring ƀuôn sang ta hmâo tơlơi kơnăp tap. Laih dơ̆ng tơlơi lŏn ala, laih kơ tơlơi lŏn kiă kriê lŏn čar ta pô. Kơnơ̆ng tơm anŭn yơh ta dưi ngă. Ră anai kơ ƀuh djăp anih djăp kwar mĭt wa. Thâo pơkah phung, thâo pơngă tơdruă, thâo pơđĭ pô, thâo pơang pô, lŏm ta yơh, lĕ thâo. Samơ̆ ană tŭ yua kơ tơlơi hơdip ta pô anŭn ƀuh ôh jing. Anŭn mĭt wa. Yua anŭn yơh kơ mơi ruă ruê mơthưr kơ mĭt wa yang tơ ƀuôn sang Dega ta lĕ brơi abih bang bruă brơi ta ƀuh kơ tơlơi anai. Ta anăm gum ta ôh. Anai tơlơi mơi ruă ruê anai yang tơ ƀuôn sang lu mơnuih thâo. Samơ̆ sơngă ƀu dưi ôh. Tơpul ta lĕ tơlơi đaŏ. Đaŏ mơ̆n đôč hmâo tơlơi ôh yang tơ ƀuôn sang. Tơlơi ta ngă tui anai yơh. Đa đa lĕ ƀuh kâo anai kâo đaŏ kâo mơak yơh. Kâo hmâo pơdjai mơnuih kâo huă soh ôh. Anŭn ta lĕ. Lĕ kâo huă tlĕ gơnam arăng kâo huă soh ôh. Samơ̆ abih bang bruă Ơi Adai lĕ tŭm klum mơnuih čuă lan mơnuih soh sel. Či ƀai đa soh. Ih mơ̆ soh pơdjai mơnuih. Ih soh tơlơi ruai kŭt. Ih ƀu hmâo soh tơlơi ruai kŭt. Ih soh hăng pran jua hưp ham. Ih hmâo soh ôh tơlơi pran jua hưp ham, ih soh hăng tơlơi mơta. Ih ƀuh yơh. Lu mơta tơlơi soh yang tơ ƀuôn sang. Anŭn tơlơi anai ta kơnơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai, laih dơ̆ng thâo kơnang thâo gum gôp. Ơi Adai ñu pap brơi abih bang. Bruă hơget ta kiăng, bruă anŭn Ơi Adai ngă brơi. Djơ̆ mơ̆ Ơi Adai mơ̆ng adai tơ trŭn lĕ, Ơi Adai brơi mơnuih dăng mơnuih mĭt wa. Ta thâo pơlir dăng mĭt wa ană tring ƀuôn sang ta pô, Dega ta pô. Ƀuh yơh arăng anai djru brơi kơ ta. Tơdah mơsĕ hăng tơ anai, pô dih anai đaŏ kâo đaŏ mơ̆ pô dih, pô dih anai đaŏ mơ̆ đaŏ mơ̆ pô dih, pô dih đaŏ pô dih. Tơlơi anŭn yơh. Ƀu hmâo tŭ yua ôh, tơdư̆ ta či đaŏ. Yua kơ tơlơi đaŏ anŭn lĕ ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh jing. Đa đaŏ kơ prăk, đa đaŏ kơ phung gŏp, đa đaŏ kơ mơnuih lu, đa đaŏ kơ sang. Anai yơh. Ñu ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Tơdah mơnuih đaŏ Ơi Adai, ñu tui duah tơlơi gum gôp mĭt wa. Laih anŭn mă mơ̆ng tơlơi gum gôp anŭn ñu thâo đĭ pơyar phung gŏp. Mă mơ̆ng đĭ pơyar anŭn kah ñu thâo djru kơ bruă ƀuôn sang. Anŭn ană ƀuôn sang Dega ta mơ̆ tơña ră anai lĕ ta ƀuh lu mơta pơmă yơh kơ tơlơi pơđĭ pô, pơkah phung lu bruă mơi ƀuh ră mĭt wa. Tơlơi anai lu mơnuih thâo, tơlơi anai lu mơnuih ƀuh, samơ̆ ƀing ñu ƀuh lĕ thâo anŭn ƀu dưi ngă ôh či. Yua hơget kơ mơi kiăng ră ruai ƀu dưi ngă lĕ. Huĭ kơ tơnap, huĭ kơ djai. Laih dơ̆ng tăp năng bruă arăng anŭn ƀu djơ̆ bruă ta ôh ñu lĕ ƀuh yơh. Hiư̆m pă bruă ƀuôn sang Dega ta pô yơh arăng mă čăm piêng krư̆ laih dơ̆ng hăng tơlơi tơnap tap đuaĭ čar dih đuaĭ čar anai. Ăt lĕ bruă arăng mơ̆n. Yua hơget ñu anŭn lĕ jing ta ƀuh laih tơlơi pơmĭn ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Yua ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai, ñu pô ñu ƀu thâo krăn lơi ñu pô hlơi ñu jing, mơ̆ng pă ñu kơbiă ñu. Yua ñu ƀu thâo anai ñu mưč mač. Yua ñu ƀu thâo anai ñu ñik ayŏng adơi ta. Đaŏ Ơi Adai, đaŏ yơh. Kơnơ̆ng iâu laĭ yơh ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu ƀuh ôh tơlơi đaŏ kơnơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai lĕ. Tơlơi đaŏ ƀơi ƀu hmâo bruă mă tơlơi đaŏ djai. Mơ̆ng tơlơi đaŏ djai tơkŭt tŭ yua, mĕt wa. Ƀu hmâo tŭ yua ta ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi đaŏ djai lĕ thâo pơ̆ thâo yua. Mơi đaŏ 10 thŭn tŭ, 100 thŭn tŭ, 20 thŭn tŭ. Ƀu hmâo bruă ngă đŭt đač. Hiư̆m Ơi Adai, abih bang ta đaŏ, ta đaŏ Ơi Adai. Hiư̆m tơlơi ta khăp. Khăp abih pran jua, khăp abih tơlơi pơmĭn, khăp Ơi Adai. Anŭn yơh. Anŭn ta khăp Ơi Adai. Lu mơnuih lĕ ƀah khăp, đa khăp mă sang anŏ ñu đôč, đa khăp mă mô̆ ñu đôč, bơnai ñu đôč. Ană ñu ƀu khăp tah, đa khăp mă ană ñu đôč, čô ñu ƀu khăp tah. Lu tơlơi anai ta ƀuh. Ană ta hlơi ñu, čô ta hlơi ñu, ayŏng adơi ta hlơi ñu, amĭ ama ta hlơi ñu. Ta ƀu thâo krăn ôh. Anŭn hơnai rơnŭk ta anai ta ƀuh lu arăng lợi dụng tơlơi đaŏ. Djăp anih djăp kwar, pơ Mi lợi dụng tơlơi đaŏ lu mơ̆n, pơ Việt Nam lu mơ̆n, hơnai Việt Nam pơkơtưn anai ƀuh mơ̆n. Pơkơtưn kơ kiăng hmâo bằng cấp, bằng mục sư, anŭn kah arăng tŭ ư. Tơdah ta hmâo bằng kah pă ih nao pă ih dŏ. Samơ̆ tơlơi đaŏ hiư̆m pă. Ơi Adai pơtlaih yua hmâo bằng hă, Ơi Adai pơtlaih pô ngă tui. Anŭn anai brơi ayŏng adơi ƀôn sang ta pơñen ayŏng adơi hŏ. Kơ tơlơi anai rơnŭk ta anai rơnŭk tơlơi lông lăng. Rơnŭk ta anai rơnŭk tơlơi ƀlŏm ƀlŏr. Rơnŭk ta anai ih ƀuh, ƀing ƀu hmâo đaŏ ôh, ñu dưi kiă kriê ƀing tơpul đaŏ. Ih ƀuh yơh. Ƀing ƀu thâo ngă bruă tơlơi ƀôn sang ôh, ñu ngă, ñu djă anăn ană ƀôn sang. Ƀing ƀu thâo krăn ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta ôh, ñu ngă ñu thâo. Ih ƀuh. Tơlơi anai yơh, brơi ta răng, ră anai. Tơlơi mơtă mơ̆ng Jrai New Free, kiăng mơthưr kơ mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang ta. Rĭm anih, rĭm kwar. Tơ kơ mơi wă ruai lu mơi hiăp ƀôn sang Đêga ta dih lĕ. Ơi Adai ƀu djơ̆ dŏ pơ dih, dŏ pơ, Ơi Adai ƀu djơ̆ dŏ pơ čư̆, Ơi Adai ƀu djơ̆ dŏ pơ ia ôh. Ơi Adai anai ñu lĕ, pă ƀing ih nao dua tlâo čô kâo či dŏ mbĭt. Anai yơh. Anai hmâo ôh cộng sản ƀu brơi ôh, kiăng nao hiư̆m mơ̆n ñu lĕ, ih nao pơ mơi anŭn hmâo sang jơnum. Ih nao pơ mơi anŭn hmâo bruă mă ih ƀuh. Hiư̆m đaŏ Ơi Adai hmâo sang jơnum hă? Ih lăng rơnŭk Khua Yêsu đưm hiư̆m pă. Plŭt tian amĭ ñu. Truh ñu 32 thŭn ñu. Ƀrư̆ thŭn ñu hiư̆m pă. Ñu đuaĭ hyu djăp anih. Samơ̆ anai kơ ñu mŭt sang jơnum anŭn. Arăng tơlư̆ đuaĭ kơ pơgah mĕt wa. Đaŏ Ơi Adai lĕ, Khua Yêsu Krist anŭn hlơi tui Yêsu Krist hmâo sang jơnum ôh. Brơi ih ƀuh klă. Huĭ kơ dah kơ mơi lĕ ƀu djơ̆ ih lăng kơ lĕ phim Chúa Cứu Thế. Tơlơi hơdip Khua Yêsu anŭn. Ƀing ih thâo mĕt wa. Pơ ta ră anai pơkơtưn kiăng hmâo sang jơnum. Pơkơtưn kiăng hmâo bằng cấp. Mă mơ̆ng anŭn yơh ta pơprai dăng ta pô. Mă mơ̆ng anŭn yơh ta pơkah phung dăng ta pô mĕt wa. Mơi ta ka ƀu lĕ ôh, ayăt ta ayăt Yuan, Yuan ta thâo lĕ Yuan ayăt ta yơh. Ră anai ñu mơ̆ng ayăt lĕ mơ̆ng ta pô yơh ră anai. Mơ̆ng gŏ sơi ta, mơ̆ng gŏ ñăm ta, mơ̆ng ia mơñum ta anai, ayăt ta anai. Ñu mơ̆ dŏ ta hăng ƀing ta ôh. Anŭn yơh tơlơi mơi mơtă grăp hrơi mông mơđung tơlơi ră ruai hăng tơlơi kiăng ană ƀôn sang Đêga ta brơi ta pơñen bĕ kơ tơlơi anai. Thŭn blan anai tuč laih. Yua kơ mơi lĕ tuč, ta ƀuh laih kơ tui jing. Ră anai ih ƀuh tui dŏ lŏn čar tơpơngư tơdih. Amĭ hil kơ ană, ană hil kơ amĭ. Yua či ƀai ñu hil, hil ƀu anai jơnum hrăm pĭt hăng tơpul Yuan tŭ ư anŭn. Đa lĕ pơngă ayăt dăng, hmâo tơpul đa, hăng tao ngă ayăt mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Pơhil pơneč. Anŭn yơh. Đa nao tơpul dih, đa nao tơpul anai, lu tơpul mă mơ̆ng hmâo tơpul hiư̆m pă ñu pơkĕ pơhil lĕ găp ñu. Đa ñik pô anai kơnh truh pô kơnai Yuan mă čăm piêng yơh. Tơlơi anŭn hiư̆m pă lĕ ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Lu mơnuih lĕ thâo đaŏ, lu mơnuih thâo ƀuh, lu mơnuih thâo krăn samơ̆ tơlơi ngă ƀu ƀuh. Tơlơi kơđi čar kơ kai. Anŭn anai mơi dŏ anai ta ayŏng adơi ah khăp pap abih bang mơi ƀuh, mơi thâo, ƀu djơ̆ mơi thâo ôh, samơ̆ mơi dŏ lăng ră anai abih bang bruă hiư̆m pă ñu či jing. Ih lăng anai ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ tui pơ Mi hrơi tăm brơi. Tăm dih, ih ƀuh yơh. Rơngiă tui, ƀing rơgơi kơnuk kơna, djai tui, luč tui, bruă kơđi čar ka ƀu thâo hiư̆m pă. Kơđi čar hlơi brơi. Gơ̆n Ơi Adai yơh ñu lĕ. Anŭn ayŏng adơi ah mơi bơni abih bang mĕt wa, mơi tơlơi čun tơm anŭn, tơlơi yet lê, rơkâo tơ ih kơsem lăng, pơñen kơ lĕ abih bang hơdră mơi kơ mơhiăp, laih dơ̆ng hăng či ƀai. Ta ka ƀuh, ta ka či ƀai, ta ka ƀu dưi ngă, pơñen kơ lĕ. Tơlơi ta ngă mơ̆ hmâo, luč prăk. Ƀu hmâo ngă hrơi ta ôh. Kơnơ̆ng ta lŏ gŭ dăng ta pô, kăn ta gui kơ dưi ngă lĕ hiư̆m pă ta dưi khăp ƀôn sang lĕ. Anŭn ayŏng adơi ah. Bơni ƀôn sang khăp ing, čơrê New Free mơčih mơguah anai. Bơni ta ƀăn ih, bye bye.